No aidun? Aidung. No kamadokké ngokké yumé atokuma. Dermi aidun? Aidung. Asin ngo yumaropé kapkolok angkéng kigosukabong. Ngo sigomé aidakbong. Ngo mukolaipé gípakbote asin. Ngom asiné ngonam sé mépaktobong sa. No ngokképé gíbolo, édílo sin mépakamai. Nom dubolané ngokké poi gíposin kamang. Okuin kamang. Ngo mokkom sin lagima. Ngom nom mong lagidak. Ngo nom pamamílo siyé. Aropé siyéru. Pakbosuk lagang sila paru do pai. No édém bulum luboyok. Ngom sim gípakboné gípakbomané no édém mong lutok. Ngom amilokképé bipémna idung. Please, gípakbote. Please. No ngok légang supak édí kapduji. Ngok lédílo gímílo Dermi ngok kapayé.